ok tocca a pasquale scegliere ora si si ora la responsabilità è tua ah va bene sperando che non ci sia nessuno dietro di me ora qua c'è una conquista via via no la conquista che devono fare si vuol dire qualcuno arriverà allora mi prendo l'rpg ok dov'è la conquista scusa ecco l'uno assuri dove in gara dentro pingali che non li vedo secondo me c'hanno is ne sto sul tetto vado gli fa la conquista voglio eccoli ma venite di qua però dove sta la conquista uno si è buttato con la caduta di fronte a me nemico in discesa quello che è già sceso oh da dove ma da dove oh ma com'è possibile già sta il cecchino no sono scappato perché mi stava beccando ma com'è no vabbè ma che hanno questo che facciamo ma dove stanno c'è ninja c'è come ha fatto no ma capital non c'è una 1 lo ucciso pepe vedi salva anche io combatterà in azione Un altro a terra morto Beppe stai entrando notto Beppe stai entrando notto Eccolo No avevo finito le corazze Non sono riuscito a far più di quello raga Se questo scontro è torni in prima linea Perdi il per te e il per te E ora spezzalo Puttati qua Matta a piastagosto Ah si Prima che arrivasi Ho vinto Sto arrivando Ah stai Pasquale Ah eccoti Com'è la situazione Per ora tranquillo Eppure questa Ho P90 Pasquale mettila Piastri Contratto aggiornato Nuovo obiettivo Identificato Contratto completato Ok ce la facciamo Occhio a porta aperto Questa tutta aperta Ho avuto in sala Mica stanno sopra Ma me li becca avanti Però così muoge la sezione Non vuoi più E vedi quanti ne sono si approvvigionamenti Se non scappa Sì Ma sali dritto per dritta Vedi cosi Sì Sì Io dubito di arrivarci Ma questa è una fumogera È mia No è una flashbank Una flashbank Tu vuoi pure l'armi volendo Oh Maro mi sono cagato sotto Vai Che armi ci stanno qua Niente che mi interessa Ci prendiamo qualche arma Eh sì Pignati di qualcosa Qua La che ci ha fatto Nasc Eeeh In palazione dei cecchini Pasqua Eeeh Se trovevamo una macchina Prendiamola No sì A sto punto sì Già giochiamo con la macchina Camion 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 Proviamo a andare a prendere il camion No Torno indietro Torno indietro Sono troppo londoni Peppe Ti seguo Torno indietro Vieni qua Puoi scendere qua Aspettiamo loro Eh aspettiamo loro Proviamo controllare Qua in tv station Se c'è qualcosa Che posso prendere Vai vai Cosa C'è il nitraione Oh vasco qua Vasco qua Mamma mia vasco qua Oh cecchino Da sopra Ah mi hanno cecchinato Sì l'ho visto Sta là Sei attività nemica Eh Come la c***a Fabio dietro Oh parca Maronna mia Assurdo No Eh pasca Le dure si neppiamo Chi sta mai fa No no Non devo inviare Non li vedo più Oh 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 Stava là sopra Eh il gas Il gas Non l'ha fatta Mi ha fatto Sta dove Sta dove Sono morto io No Da dove sta Mi ha fatto Mi ha fatto una squadra Ma adesso Sì sta dove sto Io Beppe ti tiro di te Dove Finiscilo Sta a terra Eccolo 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 Sto Sto Ricaricando Quanto è lento Sto mitraglione Piastra Vabbiamoci Dobbiamo andare Hai visto qualcun altro Per di qua No lo so Non lo so Cool Perché stiamo Senza niente Venditi quelle piastre Lai Oh mettete sta piastra O ci sarebbe l'arma di questo qua No Ma c'hai soldi no Se no li animavamo No Non ci chiappate Manco un orecchino Raga Avviatevi Prima che morite Nella tempesta Vabbia nella casetta Proviamo No vieni con me Vieni con me Vieni con me Vieni con me Ma così Fabio moriamo Alla sua Io devo tagliare di qua Devo tagliare di qua Sì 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 Ho preso un'arma Che non sono sicuro Di saper utilizzare Non c'hai niente Mastica la dieta Non mi capisco Come stavo messi Non ci sa Sotto investito Stato messi Meglio che primo Senza cecchino Qua mi sembra L'uogo Io ho paura Avanti Dietro Questa Esca Tutte le parti Ma dove cacchio sta Sta safe Mannaggia Un bollandone Sui palazzi Stanno Mi sa Fabio dove stai Tu stai là Per indietro Ma che altra arma C'ho io Ah P90 Sto a posto Cannone Praticamente Fabio corri Fabio la safe Ce l'hai a culo a culo Da giù mi pare Che non sta venendo Nessuno La sedia del nonno Non mi convince Questo è un trabocchetto C'è un quad vicino Da sotto Pare che non sta salendo Nessuno Qui da me C'è uno Ecco Ah vabbè Visto che sto qua Bello E' fatto Alla Sono a sparare Lo sono a sparare Vieni qua Vieni qua Avanza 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 Oh Ti stanno a sparare A noi Non li ho visti Io Ah Oh Eccolo qua Avanti a me Uno Finiscilo Oh Beppe Dale Sto provando 50 colpi Questo Riesca a salire Io Sì Ce l'ho fatta Sa safe Che ti solletica E non posso di cosa Ma c'è il ping Fabio Sì Muro Dobbiamo girare Verso destra Vieni di qua Verso destra C'è uno Qua in mezzo In mezzo Dove In mezzo Vieni a destra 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 Avete del gas In arrivo Non scivolare Se no non mi fai sentire i passi Eh lo so Fabio Ma per far più veloce Se no rimanevo Mi vediano troppo Ecco proprio Un po' di fianco destra Mentre guarda a sinistra Eh Vabbè Ci abbiamo Il gas Se c'è qualcuno Tossisce Ipoteticamente Sanno qua Ok Mi muovo Uapi nemico in volo Eh Ocmaio da treno Vieni baby La safe un'altra volta Dove fa' attenzione Sembra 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 Che non ci sia Nessuno Che ci sta guardando Ah ce n'è uno Sopra il bunker La Due Due Eh Pure la taglia Eh Oh ce n'è uno Pure giù Che se n'è scesa Oh Ah A terra Da destra Fabio Di fronte a te Di fronte a te Fabio Però cioè Siamo giocati bella Dai Dai fammi vedere Fabio Oddio Grande Brava Fabio Grande Fabio Oh Un bel dodicesimo Posto però Dai Siamo giocati bella Vediamo Quanto uccisione Abbiamo fatto Per curiosità Vediamo Una poca Cinque io Due Pasquale Quattro due Zero Vincenzo Ragazzi lasciate comunque Il mi piace a questo video E commentate se volete Ci vediamo con il prossimo Vi faccio salutare anche dai ragazzi Ciao a tutti Ciao a tutti ragazzi Ciao a tutti Ciao a tutti Sai Grazie a tutti